Job a lian 30. A lungkham laitakin Job thum. Ahi zongin tu-in a pate uh kimanna a nei lo, ka uite tawh tuucing dingin a kuan dingin zong ka deih loh, kei sanga a khangno zawte in hong ciamnuih bawl ta uh hi. Amau hatna khempeuh tu-in bei khinta ahih manin, amau hatna kei a dingin a kimanna om nawn lo hi. Amaute zawng mahmahin gilkial uh ahih manin, gamlak singzung keupeuh teep lel ding uh hi. Amaute in singkung note botin ne uh a, limna alna a nei lo poding zung nangawn a ne uh hi. Gutate otkhai-in a kidelhkhiat bangin mite lak panin amaute kihawlkhia hi. Amaute pen hawkguam sung, leihawm sung, luihawm le kenhawm sungah a ten uh a kul ahi hi. Ganhing bangin gamlakah amaute ham uh a, sawlkawm nuai-ah kilomin a omkhawm uh hi. Bangmahin a kimang lo hih bang misia honte mite omna gam sung panin a kihawlkhia hi. Tu-in amaute in kei hong simmawh bawlin hong nuihsan uh a, amaute ciamnuihna bek ka suak khinta hi. Amaute in kei hong ki uh a, kei tawh tehna-in amaute hoih lua kisa uh a, amaute in ka maitang nangawn cil hong phih vial uh hi. Pasian in hong zawngkhalsak, hong cimawhsak ahih manin, amaute in a ut utun kei hong bawlsia uh hi. Amaute in hong simgawpin kei hong taikhiasak uh a, ka sih theih nadingin ka mai-ah na pang uh hi. Ka suahtak theih nading lampi na khaktan uh a, kei suksiat ding hanciam uh a, amaute a kho ding kuamah om lo hi. Kei ka bukna leihawmah amaute hong tuaksuk uh a, kei hong sucipsuk uh hi. Launa tawh ka kidim a, ka cihtheihna khempeuh mei bangin a theng ta hi. Tu-in a si ding ka hi ta a, ka gimna panin noptuam ngah nading bangmah om nawn lo hi. Zan thapai-in ka guh sung ka tang sung khempeuh na a, a hong pet tawntung natna dai ngei peuhmah lo hi. Pasian in ka puan ngawng pan kei hong manin, ka puan tawh hong hekcip hi. Buan nawngcim sungah kei hong lawnkhia a, ninbulom bang lel ka hi ta hi. Pasian aw, nang kong sam a, na hong dawng ngei kei hi. Nang tungah thu kong ngen a, nong don het kei hi. Kei tungah nong gilo mahmah a, nong hih theih zahin kei na hong bawlsia hi. Huih lakah na hong lawn a, huih na hong lensak a, huihpi in hong lawnsuk hong lawnto hi. Mi khempeuh a dingin sehkholhin a kikoihsa sihna ah a hong paipihpih na hihna ka thei hi. Na hehpih ding, a hong thum ding cih loh buang bangmah dang a hi thei nawn lo misiapa, bang hangin sugawp na hi hiam? A lungkham mite tawh kei kapkhawmin a cimawh mite dahpih hi lo ka hi hiam? Lungdamna le khuavakna ka lamet laitakin lungkhamna le khuamialna hong tung zawsop hi. Lunggimna le natna in kei hong sugawp a, gimna ka thuak ding cih loh bangmah dang om nawn lo hi. Lungkham sinkhamin ka om a, mihon lakah dingin huhna ka ngen hi. Kei pen gamkhing sunga a om ngia le vasa kala-ohte tawh kipawlin a kikhawl ka hi ta hi. Ka vun vomin dulhkhia a, ka pumtangin ka ci sagawp hi. Nidangin lungdamna la a kisa ka zakna munah tu-in thumna le kahna aw bek ka za ta hi.